E bonjorn a tots. Auei nos vam far quauquaren d'un pauc diferent per rapòrt a d'abituda. Auei nos vam parlar de la diferéncia o de la diferéncia entre l'occitan e lo patois lemosin. Perque i a beucòp de monde que me damandan: «Ah ouais, mas l'occitan qu'ei diferent, qu'ei un pauc pus sabent, qu'ei un pauc pus malaisat que lo patois que parlavan los ancians, o que parlan d'enguera quauques ancians.» E ben, non, en fach, per me, qu'ei la mema chausa, l'occitan dins sa varianta lemosina, la lenga d'òc lemosina, lo patois lemosin, tot quò-quí qu'ei la mema chausa, e en fach, s'amusar, perque qu'ei vraiment s'amusar, senon qu'ei a dire perdre dau temps a ren far, a dire: «Oh, qu'ei pas de l'occitan, qu'ei dau patois», o: «Oh, qu'ei pas dau patois, qu'ei de l'occitan», qu'ei un debat que sert de ren, segon me. E ai pro perdut de temps dins ma vita avec quò, donc, qu'ei bon, aura, parle ce que vautres voletz, parle lemosin, parle occitan dins sa varianta lemosina, parle la lenga d'òc dau Lemosin, parle patois lemosin, si vautres voletz. Mas de tot biais, l'important qu'ei de parlar. Veiquí, anem, a un de quilhs jorns.